qubee afaan Oromoo. A aannan, ba baaduu, ca cabbii, da daraaraa, eelee, fa fattee, ga gaangee, ha harree, ija, ja jaarsa, ka karaa, la laaqii, ma marqaa, na naacha, o odaa, pa papaya, qa qaaraa, ra raafuu, sa saree, ta tabba, uffata, va vaayirasii, wa waraabessa, xa xayyaara, yaa yaaddoo, za zayitii, cha chaarjii, dha dhagaa, nyaa nyaata, phaa Phaawulos, shaa shamarree. Galatooma.